Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, bami sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, ar mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom mai phlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaima re khaphang uaingsouhmo le, je brouh Isor ni samung tangnai rao, ba evangelist wo samung tangnai rao, ba missionary yo samung tangnai rao, ba pastor ong ye samung tangnai rao, bkha baimo ma souhphai ou. Khaukchimo souhphai ye, bkha baima souhphai ou. Aro chung brekhe khakla tuisa mai nai, abo ni kautma se. Ar mi tini kautma bari nangthouhmo kautma se, nang no ang kaba wo yaphang chi yo mchu doh thori ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di ro chung siatma, Isor ni samung tangnai rao bthai yo khaukchimo souhphai ye, kekto souhphai ye, bkha baima souhphai ou. Bisi bo ang tini naisuh ye samchumo le evangelist wo samung tangnai rao. Brao no ang naihoih ye sani mchu ou. Mami sing khe ang bsaoh pho no evangelist ongmo no panda wo. Yar mi evangelist wo samung tang thing yo bari khaukchimo meh ye, bkha baima souhphai ou. Chung bkha bai ye thanngmo gbangma mthaima tongmai ou, gbangma khaukchimo souhphai ye. Bo se ang ketham no tui chouh sa nai. Chung bkha bai ye thanng ou, akhe abo bkha baima wo chung brekhe khakla tuisa mai nai. Bible ni kauthai yo chung nailema chung khe na. Nai di, kehama chung evangelist samung tang thing yo chung bkha baimo ma, kehama le tmai se khe, chung evangelist ong ye, khupor kaham sa ye, khathoi rao no khupor kaham sa ye, aro haba kaya ong ye chung bkha bai ou. Abo ma le tmai sing khe, khathoi rao no khupor kaham sa ye, brao no khathoimo tuibi mai ya ong ye, aro chung bkha bai ou. Chung nuh nai Bible pore khe, Pholakthar kplung ong ye Pitor song kautma kaham sakhouh phuh wo, khnanai rao 3000 brao khathoi ye baptisma la ou. Abo dei khe chung khupor kaham sakhouh phuh le, khathoi rao no tuibi mai yamo ong ye, haba wa ya, haba kayamo no ong ye bkha bai ou. Arphuh no souhphai ou, angba kautma kaham sakhouh rung ya de ha, khupor kaham sa rung ya de ha, are hing ye chini thing jate chini thing bkha baima souhphai ou. Angba evangelist samung wo somoi rimai ya de ha, ang haba kaya ong ye tongmo ba, are hing ye se chini thing yo bkha baima souhphai ou. Bo se ro chung kehama chung siatma. Ni chung evangelist samung tangnai rao, kautma kaham le ba khupor kaham le chung sakhouh nai nang ou. Mami sing khe Sadhu Pol chung no srai khe phrungmo tong ou, khathoimo le khnamo dei se phai ou, are ou. Khe khnamo khebu kautma kaham saihmo dei yo. Yar mi chung Jisu Khristo ni baoh panda wo chung sakhi le chung bahcha nai nang ou. Khupor kaham, kautma kaham le chung je khe pho chung sakhouh nai nang ou. Abo le chini samung so se. Bo se ro chung uaingsouhma, chung kautma kaham sakhouh thing yo, chung khupor kaham sakhouh thing yo, chini slái skang skang hingsao ye, abo khathoi ni khaphang wo samung tangnaiha Pholakthar tong ou. Khe chung le kautang pore chung le gana. Khupor kaham Johon bsung 16 ni tang 8. Akhe bung phai phuh le pap ni, kroima bthai ni, akhe bichar khemo ni buzu wo brao no chaya hing ye phnuh ye ri nai. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Akhe bung phai phuh le pap ni, kroima bthai ni, akhe bichar khemo ni buzu no brao no chaya hing ye phnuh ye ri nai. Abo le bung phai phuh le sbo no sa mi sing khe, Pholakthar phai phuh le are sa mi se. Bung phai phuh le bung se khathoi ni khaphang wo thanng ye, brao ko tongmo, brao pap khe tongmo ni buzu rao no, brao no srai srai khe siri nai, are hing se. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Ang khupor kaham sakhouh thing yo, ang kautma kaham sakhouh thing yo, aini slái skang skang hingsao ye abo khathoi ni khaphang wo brao ni thing yo pap, brao samung tang tongmo, brao kro tongmo ni buzu rao no abo Pholakthar se nangkhruh ou, ro chung srai khe siatma. Nai di ro chung siatma, chung evangelist ong ye chung sasaoh ni phaing bai, sasaoh ni simo rungmo bai, sasaoh khupor kaham sa rungmo bai, kautma kaham sa rungmo bai khe, keha brouh khathoi ya no khathoimo tuibi maima chini le phaing kroi. Chini le phaing kroi. Pholakthar se abini khaphang wo samung tang ya mi sing khe chung le keha no pho tuibi mai ya. Chini phaing bai chini simo rungmo bai khe keha pho khathoi ya no tuibi ma chini le phaing kroi. Pholakthar se samung tang ou. Bo no chung srai khe si nang ou. Bo se ro chung uaingsouh phelma, Pholakthar pho, abo bini khaphang, abo khathoi ya ni khaphang wo samung brekhe tang sing khe, bini khaphang sboih ye tongmo ruikhlai khe se, abo kautma kaham no khna ye bini khaphang ruikhlai khe se, Arphuh se abo Phola Kthar pho bini khaphang wo samung tang ou. Arphuh se bini pap mthaima rao no, bung kromo ni mthaima rao no, abo Phola Kthar bini khaphang wo samung tang ye bung no srai srai, chrang chrang khe bung no phrung ye ri nai. Tma mi sing khe, brouh mnusu joto no le free will rimo tong ou. Free will rimo tong ou. Abo bini free will bai khe se, abo nung khupor kaham samo no bung khna ye bini khaphang wo ruikhlai ha sing khe, sboih tongmo ni ruikhlai ha sing khe, arphuh se Phola Kthar bini khaphang wo thanng ye samung tang ou. Phola Kthar pho phaing sing khe samung tang ya. Yar mi ro chung srai khe sima le kma, kautma kaham, khupor kaham le chung sanai nangmo so se, tini tangmaimar so se. Tma mi abo kautma kaham sakhouhmo ni, abo khnamo ni se khathoimo le phai himba. Bo se ro chung uaingsouhma, chung le sakhi bahcha tongmo droih chouh se. Himba brouh ni khaphang wo kagroih ye samung tangnai le Phola Kthar se, ro chung srai khe sima. Khe mangthouh phi ya ro chung tre siphehma le tma sing khe, Kchusoyang Isor le, ba Jisu Khristo le, sbo brouh le bung no khathoi nai, skang chi se bung le sisao pai ou. Skang chi bung le sisao pai ou. He, phai chung Bible kautang pore chung halai gana. Samung bsung 18 ni tang 9 ni ching yo tang 10. Horha mari dei khe nuh yagphai ye Chubagra Paul no saphai ha, Nung ta kri di, himba thaoh ya ye se sa di. Tma hing khe, ang nung bai pal tong ou. Nung je ma tang ongmai yag naima khe keha pho nung no tangsa mai nai kroi. Tma hing khe, bo doli yo aini brouh gbangma tong khou. Ro por khe chung srai khe ma. Sadhu Paul no Chubagra saphai ou, Nung bai pal ang tong ou, nung ta kri di, nung ta thaoh di. Akhe je brouh pho nung no je ma tang tangsa mai nai ya. Are mi bo doli yo aini brouh tre gbangma tong khou, are sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma le kma. Jisu Khristo ba Chubagra Jisu Khristo le skang se snisao ou, sbo brouh le Jisu Khristo no khathoi nai. Are mi se Chubagra Jisu Khristo le Paul no sa tong ha, bo doli nung ta khaoh kho di. Abo doli le buktui doli se khe Korinth doli se. Korinth doli se. Aro nung knoih ye ta thanng kho di. Ang nung bai pal tong ou. Nung ta thaoh kho di, khupor kaham sakhouh ra di. Are hing ye Chubagra Paul no sa tong ou. Yar mi skang chi se Jisu Khristo le sni ou, sbo brouh le Jisu Khristo no khathoi nai. Future no sisao nai ha se. Yar mi se chung phrusmamo rao pore khe chung srai khe mai ou na. Bera bsa ni boi le purthimbi tai yo khoska se soisao pai tong ou. Je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao ni mmung le aro soisao pai se tong ou. Tai se yaphang ching se. Chung phrusmamo pore khe chung srai khe mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Chung le, chung khupor kaham, kautma kaham saikhouh ye chung ma tongmo le, skang ching yo Jisu Khristo snisao paimo no chung le rtuh ye ma tong se. Chung le rtuh ye ma tong se. Nung bai ang bu siphi ya ba. Kautma kaham chung sakhouh nai. Akhe abo kautma kaham no, abo je brouh Jisu Khristo no khathoi nai hing ye skang ching bera bsa ni boi yo mmung soisao pai tongnai brao kha pho khathoi nai se. Brao le kha pho khathoi nai se, yachaoh pho la nai se. Yar mi se chung Roman rao pore pho chung srai khe mai ou. Kchusoyang Isor le skang ching bung snimo brouh no se bung le reing pho reing ou, are sa ou. Bung snisaomo brouh no se Jisu Khristo ni saohdu dei khe ongmai nai snam ou, are ou. Yar mi ro chung srai khe sima le kmai sing khe, chung khupor kaham sakhouh tei yo chung bkha bai ye tongma kroi. Chung le sakhi bahcha nai no, aro sakhi bahcha thing abo Phola Kthar samung tang khe se, abo bini khaphang bkha slái nai. Akhe abo brouh pho bini khaphang sboih tongmo ni ruikhlai khe se, Phola Kthar pho bini khaphang wo samung tang nai, phaing sing khe samung tang ya. Khe mangthoh phi ya chung sima, skang ching yo Kchusoyang Isor si ou, bo hangko, bo hangko le ano khathoi nai hing si ou. Abo no se chung le rtuhlai ye ma tong se. Skang ching yo Jisu snimo, skang ching yo Kchusoyang Isor snimo no se chung le rtuhlai ye ma tong se. Nung bai ang bu siphi ya ba, chung le lagatar no khupor kaham le sakhouh ye tongnai se. Himba je brouh Jisu Khristo snimo le brao le bahcha bi nai se, ro chung uaingsouhma. Yar mi chung bkha bai ye tongma kroi, ang samchumo le tma hing sing khe phai di, chung evangelist samung tangnai rao, chung jeba je chung samung tang ni skang, chung yakam kase ni skang wo chung le tma khe nai hing sing khe, prarthona bai khe se chung yakam kase na. Chung step yakam kase ye chung decision la ye samung tang ni raisa chingmo chung le prarthona bai khe chung le hing na. Abo no se ang samchu ou. Jisu Khristo ni bini 3.5 bosor missionary no chung nai hing na. Jisu Khristo se procharuh kaham thaoh le, evangelist kaham thaoh le Jisu Khristo se. bung le bini thangmul no chung nai mi sing khe, bini 3.5 bosor bini evangelism ni samung no chung nai mi sing khe, bung le jeba je samung tang ni skang wo, lilima samung tang ni skang wo, bung le uaingsouhma saing ou. Akhe tangpai pho bung le uaingsouhma saing ou. Bodei khe se bung le prarthana bai khe se yakam kase ou. Bini simo rungmo bai khe bung kathing ya, himba Kchusoyang Isor no kathing thai la ye, snai thunglai ya thing yakaru khe la se, bung le kalam kase ye, bung le step la ye, decision la ye bung le hing nang ou. Abo dei khe se nung bai ang pho, ang evangelist pho, ba ang pastor pho, ang missionary pho, aini, bo aini samung wo, aini mission ni samung wo, ang yakam kase ye step lanma le prarthana bai khe se ang nang ou. Aini simo rungmo bai ya, mene gingsa saohthraimo bai khe ang yakam kase mai ya, decision la mai ya, samung tang ni he raisa cheh mai ya, Phola Kthar bai khe ang no singrungma ri yag ye, Jisu Khristo bai khe thohmo ma wo se ang yakam kase nai. Abo se betha nangthaohmo. Ami chung prarthana chung kaoh nai ya. Chung prarthana bai khe se jeba je wo procharuk samung khaih thing de prarthana bai. Akhe prochar khe pai pho prarthana, khe ni skang pho prarthana, je prarthana bai khe se chung yakam kase ni nang, bo se nangthaohmo ma. Knoima chung bkha baimo salai na. Knoima bkha baimo le tma sing khe, kaya bai kmamo bai khe chung bkha bai ou. Kaya chuh ya kmamo bai khe bkha baima souhphai ou. Mami sing khe evangelist rao pho nouhkhong tongmo ba, ba pastor rao pho nouhkhong tongmo ba. Abo dei khe, kaya ong ye kmamo bai khe bkha baima souhphai ou. Nai di, skang le chung Jisu Khristo no naihoih na. Mami sing khe bung se evangelist kaham thaoh le. Jisu Khristo purthimbi tongnang pho bung sa ou na, chung Bible por khe srai khe mai ou. Siyal rao le mkho tong ou, tau rao le mthoih tong ou, mnusu bsala le bukhrouh bomthai torko se kroi, are sa ou. Ami ro chung srai khe sima le kma, Jisu Khristo bo kmam ye tongjanaiha se, kaya ong ye tongjanaiha se, gorib ong ye tongjanaiha se. Are mi chung Jisu Khristo ni yapaikho ruhnai rao, Jisu Khristo procharuk kaham mo dei chung pho procharuk ni samung mkhaih rao. Chini thing pho, kaya ongmo kmammo souhphai pho, chung abo joto no le chung sacrifice khe ni nangnai se. Jisu bsaoh se kaya khe tongja ou, gorib khe tongja ou. Nai di, aini kautma no ang sa ni mchu ou. Aini thing se chá kmam ye, chá nung ongmo ni panda kmammo souhphai khe, ang le bodei khe se prarthana khe ou, Probhu, aini thing le a mangnoi bai ruti laba chouh se, boro se nung srabo ri di, are sa ou. Chung Bible pore khe chung mai ou na. Tai se yaphang phuh wo bung purthimbi tongnang phuh wo brouh rao gbangma bung chárimo, a mangnoi ruti laba bai khe se saisiba brouh no chári ou. Akhe abo chári phi ye se, tre lai khongchinoi bara ong ou. Abo dei khe se chámung kplung ong ye thanng ou. Khe mangthoh phi ya, aste aste khe ma bai akhe ruti lasni bai khe se saisibroi brouh no Jisu Khristo chári ou. Abo dei khe se bara ongphi se lai khongsni bara ong ou. Are mi chung maha pho uana tohma kroi, chá kmam nung kmam tini souhphai pho chung uana tohma kroi. Himba chung le siatma le khathoimo bai khe se hing na. Asamo bai khe se hing na. Sadhu Pol pho sa ou, chung le nuhmo bai le hing ya, khathoimo bai khe se hing ou, are. Are mi chung khathoimo bai khe chung hinglai na. Jisu Khristo no chung khathoimo bai hing na. Chung maha pho kmammo kroi abo ong khe. Maha pho kmammo kroi, khemai na Jisu Khristo se. Are mi chung khathoimo asamo bai khe chung hing ni chung nang ou. Aini se biaram souhphai khe, ang le kma khe sing khe, prarthana khe ou. Bini tei bini souhphai khe ang le prarthana khe ou. Probhu, ang le doctor kaham pho tinang jamai ya. Mthi kaham pho ang le pai chámai ya. Himba ang prarthana khemo le, Probhu, nung se aini bo panda doctor kaham le. Mami Jisu Khristo chini bo panda doctor kaham. Mthi kaham le nung sei, are sa ou. Mami sing khe tai se yaphang purthimbi tongnang phuh wo chung nuh ou Jisu Khristo raohya, buya, lengga, lengchu, kana, khora, kthoi no torko sosamai ou, mthangmai ou, hampanda rimai ou. Are mi chung prarthana khe ma le kma, tini being tai bedi souhphai pho, Probhu, nung se aini panda doctor, aini panda nung se mthi kaham thaoh, hing ye chung yaphaih ri ou. Khathoimo bai, asamo bai khe chung hing ni nang ou. Aini se rangkhou poicha kmam ye, kayamo souhphai khe, prarthana khe ou ang le, bo purthimbi ni bagraha ba nung se le Probhu, joto no snamnai nung se. Chung Hagai rao pore khe mai ou, rangzag pho aini sei, ruhphai pho aini sei, are ye Kchusoyang Isor se sa ou. Are mi joto bagra nung se. Ami nini thing yo ang saing ou. Aini nangmungma nung rikhlai di. Are Kchusoyang Isor no ang saing ou. Abo dei no Kchusoyang Isor ni asirbad aini nangmo wo khroh khroh khe souhphai ou. Rangkhou poicha kmammo wo pho Kchusoyang Isor se khroh khroh khe riphai ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung evangelist samung tang thing thing gbangma kmammo ma souhphai nai no. Nouhkang pho kroi mi ni se, Jisu Khristo pho kroi ja. Sial rao le mkho tong ou, tau rao le mthoih tong ou are sa ou. Bini mkhrouh torko, bomthai torko se kroi are sa ou. Chung pho Jisu Khristo no ruhphreh nai ha mi, chung abo joto kmammo rao pho chung sacrifice chung khe ni nang ou. Bodei khe chung ong ni nang ou. Chung bo joto sacrifice khe tongmo le, chung bahai mthe yo bini mkoih le chung gorib pho no tong khna, kmam mi pho no tong khna, phola wo le chung le doni se. Phola wo le chung le doni se. Ma mi sing khe Jisu Khristo sa ou, chini kmam ye tongphi pho chini khakchangthaima tong ou. Abo le mphuh ong sing khe Jisu Khristo le purthimbi yo bung doni ye bung phaikhlai nai se. Bung raja ni raja, chubagra ni chubagra khe bo sisaisa bung ha tui nai se. Arphuh le nung bai ang pho bini sichu ong ye chung samung tangnai rao, evangelist ong ye samung tangnai rao, chung pho bini loge loge chung pho gnang ong nai se. Ami chini khakchangthai tong ou. Aboro nai hing ye se chung kmamphi tong pho chung sacrifice khe ye bsaoh yaphaih ye chung tang ni nang ou. Nai di ro chung uaingsouhma Sadhu Pol le sa ou, Jisu Khristo le bung gnang ong ye tong pho bung goribmo bai khe se being no chari ye chuhri hoih ha, are sa ou. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Dophainaima Korinth bsung 11 ni tang 9. Tma hing khe, nrao Chubagra Jisu Khristo ni uaingsouhmo sipai ou, bung le gnang ong tong pho, nrao ni khe ye bung kroi chuh ya ha ong ou, bung kroi chuh ya ha ongphlai thanngmo bai nrao chámai yag nai. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Jisu Khristo ni kautma no Sadhu Pol le sa ou, bung le gnang ong tongmo se, nrao ni bo ye se chaya chuh ya ongkhlai tha, nrao chámai nai, nang chuhmai nai rao panda. Are Sadhu Pol le srai khe sa ou. Jisu Khristo no chung nai na, bung le gnang se, sorgo ni mchangmo Isor se bung le, sorgo tong ni mchangmo se. Bo se ro purthimbi yo phai ye gorib ongkhlai khaoh ye, chaya chuh ya ong ye, Kalbari kros wo dugu kong ye bung le thoi ha. Jate tre brouh chámai nai, tre brouh tuikhouhmai nai rao panda wo. Are se bung le kroiha ongkhlai thanng ou. Are mi ro chung uaingsouhma kma. Ang evangelist samung wo romsa ye ang samung tangmo. Kchusoyang Isor evangelist samung reingkhoih lamo ma le kma. Ang gorib ongkhlai nai se. Ang chaya chuh ya ongkhlai nai se. Ang chaya chuh ya ongkhlaimo bai khe se tre being chámai ma se. Bo no se chung uaingsouhma. Jisu Khristo ni yapai khona ruhnai rao le khe chungba. Bung pho chaya chuh ya ongkhlaimo bai khe se tre being no chári ha, tre being no tuikhouhmo ri ha. Abo dei khe se ang chaya chuh ya ongkhlaimo bai khe se tre being chámai ma, bo no se chung nai hing nai nang ou. Abraham no pha khe no reing hing ou. Nung no ang reing hing lamo le tre bini ham panda, bo panda se reing hing ye la ou. Are chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Are mi chung evangelist samung tangnai rao chung uaingsouhma. Tre tre samung ang tang mi sing khe, evangelist no bera ye, tre tre samung ang tang mi sing khe, sala ang gnang pho no ongmai khna. Bo se Jisu Khristo no reing hingmo le, ang kroi ongkhlai ye, ang chaya ongkhlai ye, ang bo evangelist samung wo tang ye, ang kaya chuh yamo bai khe se, tre kani ham panda ongma se chung le nai hing nai. Abo se nangthouhmo. Bo se ro chung uaingsouhma. Evangelist samung wo tang ye ang aini kamaimo, aini chuhmo no ang nai hing tong mi sing khe, ang le abo evangelist samung no le ang le tang souhmai ya ong nai se. Gboima wo khe mkha ri ye, khaphuh ye, khakchang ye ang le tangmai ya ong nai se. Ma mi sing khe, jesuh suh chung bo rang khatungmo se hamyamo ni yarung are hing. Bangma chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Jisu Khristo bo sa ou, bagra knoi ni sleing ongmai ya are sa ou. Sompoti no khatung khe sompoti ni ong nai, Kchusoyang Isor no khatung khe Kchusoyang Isor ni ong nai. Are mi chung kamaimo no chung nai mang ya, chuhmo no chung nai mang ya. Himba ang kroiha ongkhlaimo bai khe se tre being cháma, abo no chung uaingsouhma. Ma mi sing khe tei pho ang sa, chung le khathoimo bai khe chung hing nai se. Chung sacrifice khe nai se. Chung sacrifice khe se khathoimo bai asamo bai khe chung hing nai se. Abo khathoimo bai asamo bai khe chung hing khe se chung chá chuh mai ou. Khathoimo bai asamo le mkha bai ya, khamo ma se souhphai ou. Abo khamo ma souhphaimo dei no chung abo no chá chuh ongmai ou, are Sadhu Pol le chung no srai khe phrung, chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Chung khathoimo bai asamo bai dei se khamo ma souhphai ou. Abo khamo dei se chung chá chuh ongmai ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung le nuhmo bai le hing ya, khathoimo bai khe chung hing na. Abo khathoimo bai hingmo bai asamo tong khe se, bkha bai ya ong ye, Isor ni srabo no naising ye tongmai ou. Bo no chung uaingsouhma. Kethamma point, chung bkha baimo le tma sing khe, being bai khe saphehmo se. Chung Isor ni samung tangthai yo, evangelist jon ni samung wo de, na le pastor ni samung tangthai yo de, chung no being bai khe sapheh ye, chini thing yo bkha betma souhphai ou. Nai di ro chung uaingsouhma Jisu Khristo no nai na. Chung bini yapai kho no ruhnai rao ongmo panda. Jisu Khristo srai khe sa ou. Being sa no kekto khe tongmo panda, being sa no sapheh tongmo panda, nang no pho kekto khe nai se. Jisu Khristo srai khe sa ou, ang no khe yag tong mi, nang no pho khe yag nai. Are mi chung Jisu Khristo ni thangmul no nai na, bebe khe saphehmo sroh se, bebe khe katemo sroh se, mthoi khui ni se, bung le, zaga zaga le bung khaih se ma thanng ou, bebe khe sapheh ye. Joto no tuikhouh ni phainaiha se, joto ni ham panda bo panda wo Jisu Khristo phainaiha se, bebe khe sapheh ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, nung se kaham samung tangphi tong pho, gboima khe nung samung tangphi tong pho, nung no being sapheh nai se, nung no being gingsa nai se. Ma mi sing khe abo ni uklau le sbo phi hing khe Soitan se. Soitan se. Jisu Khristo purthimbi yo phai phuh wo bung gboima khe bung samung tangphi tongnang pho, bung no gingsanai gbangma ongmo le abo ni uklau wo Soitan tong se. Soitan se naimai ya. Are mi nung gboima khe tangphi tong pho, nung no being sapheh nai se, nung no being kate nai se. Sadhu Pol pho srai khe sa ou, phai chung Bible kautang pore tong le gana. Dophainaima Timothi bsong sungthamma ni tang 12. Khristo Jisu no gba ye phola ni tongmung no tui tongchunai rao le joto se kekto khe yag nai se. Srai khe sa ou Sadhu Pol pho. Jisu no gba ye, phola ni tongmung no tui tongchunai le joto no se kekto khe nai se. Ma mi abo uklau le Soitan tong panda kekto khe nai no. Jisu no gba ye, Jisu ni sichu kaham ong ye tongnai rao no le being kekto khe nai, sapheh nai se, saguh nai se. Bo se ro chung uaingsouhma Jisu Khristo srai khe sa ou, being se nang no sapheh khe, being se nang no kate khe, naisleh khe, nang le kha se kha ka di, are hing nai. Kchuha wo nang le banda di rung ha, are sa ou. Chung bkha bai ye tongma kroi. Nung samung kaham tangthai yo bebe khe saphehmo le kha ka ye tongma se, khakchang ye tongma se, are sa ou. Are mi chung bkha bai ye tongma kroi. Chung le Kchusoyang Isor no khakchang ri nai nai, brouh no ya le khe. Nai di, bo evangelist ni samung tang phuh wo aini khaphang wo Isor kau samo tong, Bible kautang di yo. Phai chá bo kautang no pore tong le gana. Galati bsong sungma ni tang 10. Tma angba taoh wo samo kau no brouh bai de thih se hing yag ni mchu mi klái, akhe Isor bai de klái? Akhe angba tma brouh no khakchang ri yag naima de klái? Ang se brouh rao no khakchang ri mi ong tong khe, ang le Khristo ni sleing ong mi le klái ya. Ro Sadhu Pol srai khe sa ou, bini sasaoh ni kautma no bung sa ou. Angba brouh no de khakchang ri nai, Kchusoyang Isor no de khakchang ri nai. Ang le brouh no khakchang ri tong mi sing khe, Kchusoyang Isor ni sleing kaham le ongmai ya, hing sa ou. Are mi chung evangelist wo samung tang tongnai rao ba pastor wo samung tang tongnai rao chung uaingsouhma le brouh no khakchang ri mai ya. Brouh no khaka ri mai ya le. Kchusoyang Isor no khakchang ri ma abo no se chung nai hoih nang nai. Brouh no khakchang ri mai chung mi sing khe nung compromise ma khe nai se. Gbangma zaga compromise ma khe nai se. Bung no hingthai ye klái pho nung hingmai ya nai se. Mai bung bkha bai ye thanng no, bung bkha koi ye thanng no, gingsa thanng no. Are hing chung hingthai zaga pho bung no nung hingmai ya nai se. Bung no khakchang ri nai thing yo. Bo se Kchusoyang Isor no khakchang ri nai rao le hingthai zaga klái hing pho no hing nai, sa pho no sa nai. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung le brouh no naihoih ye Isor ni samung tangmai ya. Kchusoyang Isor naihoih ye samung tangma se. Being ano kma sa tong, abo no chung naihoih mai ya. Ma mi sing khe being le ano hamya pho sa nai se, kaham pho no sanai pho tongnai, bo se hamya sanai pho tongnai se. Chung le abo no naihoih mai ya. Kchusoyang Isor bai se deal chung le. Kchusoyang Isor no brekhe khakchang ri mai nai, Kchusoyang Isor ni samung no brekhe te haba war ye tang mai nai, bo no chung naihoih nang. Bo kautma se, jokhon ang evangelist samung tang pho aini khaphang wo Kchusoyang Isor kau sa ou. Nung evangelist samung tang thing yo, nung samung tang thing yo uaingsouhma le kma sing khe, ang no se khakchang ri di, brouh no khakchang ri mai ya, brouh no naihoih ye samung tang mai ya, bini phruh di mani chung thanng nai. Brouh no khakchang ri ni, brouh no naihoih ye samung tang tong mi sing khe, bini phruh di mani Isor ni samung tangmo se ong nai. Himba ang le Isor no khakchang ri ma, abo no chung naihoih ni nang. Bini le kma sa tong, chung abo no uaingsouh mai ya. Kchusoyang Isor no kma sa, abo se betha nangthouhma le. Bo no chung uaingsouh na. Are mi chung bkha bai ye tongma kroi. Chung le deal le Kchusoyang Isor bai se. brouh bai ya. Khe mangthaoh phi ya ro ang samchumo, pastor no saphi nai rao no ang samchumo, evangelist no saphi nai rao no ang samchumo le tma hing sing khe, ma khe saphi tong ni nang mi. Brao ni baoh panda chung kaham ni baoh panda se chung prarthana khe ni nang ou. Bo se nangthouhmo. Brao se krophi tong pho, tang krophi tong pho, brao ni baoh panda chung nangkhruh naima se nang mi. Prarthana bai khe brao no Isor thing aisa na. Abo se nang ou, brao kaham samung wo tangmai na di. Chung brao no support se khe ni nang ou, phaing se ri ni nang ou. Bo se nang ou. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou ne. Sadhu Paul le buai buai bini chithi soiboi sa ou. Aini baoh panda prarthana khe di, aini baoh panda prarthana khe di. Ang Isor ni samung tre phainang khe, kautma kaham sakhouh tre phainang khe tangmai na di. Aini baoh panda prarthana khe di, chini baoh panda prarthana khe di. Isor ni samung tangnai rao panda prarthana khe di. Are se bung le buai buai bini chithi yo pore khe chung mai ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Keha evangelist se tangkro tongphi nang pho, keha pastor se tangkro tongphi nang pho, chung saphi tong ya mani se, bung no chung prarthana bai khe chung Kchusoyang Isor no aisa ye ri na, jate bung samung kaham wo tangmai na di. Support se chung khe ni nang ou, encourage se khe ni nang ou, chung dongsa ni se nang ou. Saphi tongmo nung ya. Yar mi chung phai di, chung ma khe ni saphi tong ni nang. Chung prarthana bai khe se brao no support khe na, bo se bari nangthouhmo ma. Ami, chung salai ha khe tham point no tui ye. Keha ma khe chung bkha bai ou ne. Chini thing yo chung kautma kaham sakhouh thing yo chung bkha bai ou. Bini no tuibi mai ya thing yo. Aro chung salai ha, chung bkha bai ye tongma kroi, himba prarthana bai khe se chung step chung yakam kase nai. Abo se nangthouhmo. Kroima khe salai ha chung kmam thing yo chung bkha bai ou, kaya chuh ya kmam thing yo. Bo se aro chung brekhe hing nai se khathoimo asamo se chung hing na. Aro se chung cha chuh mai ou. Khathoimo ya asamo tong khe se, Kchusoyang Isor ni asirbad no naising ye tongmai ou. Khaham ye tongmai ou, aro no chung, abo khe no chung cha chuh ongmai ou. Kethama khe chung salai ha, being chung no saphimo deing yo chung bkha bai mai ou. Aro chung uaingsouhma le kma, being chung no kma sa tong, abo le chung le maha uaingsouh mai ya. Kchusoyang Isor bai chung le deal. Kchusoyang Isor no khakchang ri ma no se chung le nai khe nai. Bori khe chung tang mi hing mi sing khe se, chung bkha bai ya ong ye, chung evangelist ni samung wo ba pastor ni samung wo chung success chung mai nai. Bo se bari nangthouhma le. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, chung Isor ni kautma chung salaimo. Gothemo bai chámo deing yo chung bchi bai ba khe samung wo phramai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri nang thou. Khakchang ha.